Azul. Azul, ansuf yes-wen ɣer srid akini, anda ufiɣ-d amkan akini i d-izgan sennig la Nouvelle Ville, akka tt-id-tettwalim, la Nouvelle Ville, tamdint n Tizi Uzzu. Twalam amek i tettwaxdem, c'est une ville dortoir, akken qqaren. Donc, rziɣ-d ass-akini ar dakini, ḥemmleɣ ad d-ɛeddiɣ syakini. Alors, akka, ruḥeɣ-d ar umkan akini bac ad qqimeɣ, i tqerruyt akini. C'est un terrain, mazal ur t-bnan ara, ar tama-yaki bnan les bâtiments, akka tettwalim akka dakini. Ar d akessar les bâtiments, ar tama-yin akkit. Ma d dakini mazal. Donc, tella tqerruyt akini, xas yeɛni aṭas i ttḍeggiren diɣen i ttessen akkit, men akk ass-wen, ya Laṭif. Donc, nniɣ-as ad wen-id-fkeɣ ttṣawra akini. Ttṣawra akini, anda kra n leḥbab ad tent-id-walin, ad d-mmektin, llan wid izedɣen les environs akini. Voilà. Ata la Nouvelle Ville, tamdint n Tizi Uzzu. Akka tt-id-twalam, j'ai agrandi un petit peu. Wagi d abrid yettawin ɣer d akessar, ɣer les feux tricolores-nni. Ar tama-yin akkit, voilà, lǧiha n ssuq, ar tama nniḍen, voilà. Donc, nniɣ-as akka, ad wen-d-fkeɣ akka kra, quelques secondes. Azul, azul, a Fuad, lɛeslama-k. Twalaḍ, j'active cwiya. Ttḥerrikeɣ. Donc, rziɣ-d kan akka par hasard, akin ufiɣ-d amkan anda je suis tranquille un petit peu, en attendant ad d-yaweḍ walbeɛḍ, yezmer lḥal, axaṭer amkan-agi ḥemmlen ad d-ruḥen ad qqimen dakini, yernu diɣen, teẓram, nekkni c'est délicat bac ad d-tfilmiḍ, ça peut attirer akka des remarques, des ennuis, ncallah ur d-yettili ara, ɛla kulli ḥal. Donc, a Fuad, d la Nouvelle Ville i d-isbinen ar d akessar-inna. Voilà, i ukessar akini i d-isbinen d lakul, ttuɣ amek akken i s-qqaren tura, c'est un CEM. C'est un CEM, d abrid-nni mi ara d-tṣubbeḍ i lḥebs, ad tṣubbeḍ ar d akessar. Donc, c'est un CEM dinna. Donc, voilà. Azul, wid d-ikecmen akka, Nadia, lɛeslama. Donc, voilà. Anwa nniḍen, Temmud, Muḥemmed, lɛeslama-k, Temmud. Donc, c'est la Nouvelle Ville, akka tt-id-tettwalim. C'est une partie, hein, une partie la Nouvelle Ville kan i d-yettbinen dakini. Nniɣ-as ad wen-d-fkeɣ ttṣawra akini, ad twalim tamurt. Amek i tettili, voilà, c'est tout. Et pour vous saluer diɣen. Tameddit-agi yezmer lḥal ad nexdem un direct ɣef leqdic n la JSK, tteffɣent-d ttṣawer cebḥent. Il y a une bonne ambiance et l'équipe n la JSK, ɛla ḥsab ttṣawer i d-itteffɣen. Nwala même Carlo, mais il joue, akken qqaren, neɛya di lɣerba, a Dda Muḥend, ẓriɣ. Ya Temmud, daymen teqqareḍ-t-id wakini, ha? Acḥal n lesnin ayakini, ncallah ad d-tuɣalem akkit, ad tseggem tmurt. Ncallah ad tseggem tmurt, ad d-tuɣalem, ad d-tuɣalem merra ar tmurt-nwen, ad txedmem, u ad tɛicem dakini, xas yeɛni tamɛict dinna i axir, ha? Ad wen-id-iniɣ ṣṣeḥ. Dakini, surtout tineggura-yakini, ɣlay kullec. Teṣɛeb cwiya teswiɛt ɣef wid ur yesɛan ara ttawilat, wellah teṣɛeb. Ɛla ḥsab lexbarat, isallen i ɣ-d-yessawḍen sya u sya. Donc, le courage. Mais c'est vrai, diɣen, lhawa n tmurt akka. Akken s-yenna Lewnis Ayt Mengellat, yenna-yas, lbaz ma ixuṣṣ-it wedrar, d afrux kan i d as-semman. C'est vrai, lbaz yekker-d yiwen deg udrar, yekker-d di tmurt, ma ixuṣṣ-it umkan anda d-yekker, am ticki d afrux kan normal. Voilà, mačči d lbaz. Donc voilà, atan, ad tettwalim-d en direct des feux d'artifice. Ad yili d tameɣra neɣ d acu, la cité-ina. Voilà. C'est le coucher du soleil, oui. Qrib ad iɣib yiṭij. Ur bɣiɣ ara ad dewreɣ la caméra dihin parce que llan des bâtiments ar tama-yin, ur bɣiɣ ara, voilà. Donc, qrib ad iɣib, ad iɣerreb yiṭij. Tura nekkni ad nruḥ ad nejmeɛ s axxam. Voilà, donc, uriɣ tanemmirt-nwen i wid i d-yeqqimen akka yid-neɣ. Des feux d'artifice, iban d tameɣra. Oui, ssewliwent, neɣ imahat d aqcic i ixetnen, neɣ, voilà, un événement, certainement, d ay yekkaten des feux d'artifice akkin. Zik, d lbarud i tt-yetturaren, tura d les feux d'artifice. Tbeddel ddunit, ha? Tura amek i tbeddel ddunit? Tbeddel ddunit, xaṭer, voilà. Zik d lbarud i s-ikkaten aɛbar lbarud bac akken ad slen i tudrin merra belli yella lferḥ iḥedd tudrin neɣ akka, neɣ lkartyi. Tura d les feux d'artifice ad d-salint akka di taddart neɣ di les quartiers, bac ad d-seknen, ad d-beggnen lferḥ-nsen. Nettmenni lferḥ ad idum. Voilà, donc, une dernière fois, anta les images, lǧiha-yagi n la nouvelle ville, lǧiha-yagi yella le cimetière chrétien. Voilà, ar tama-yin, lǧiha n ssuq, ssuq n zik. Tura qqaren-as les corbeaux, waxila. Annar amellal, umbeɛd ar dihin taddart ufella. Ar tama-yin akya, d taṣadurt akked, amek i s-qqaren diɣenni, Mɛatqa, akked lǧiha-yina, voilà. Donc, tanemmirt akkit i wid i d-yeqqimen, Fuad, Ṭammud, akked wiyaḍ nniḍen. Tanemmirt-nwen, dommage, awen-kupiɣ la connexion, xaṭer nniɣ-awen nettwajini daki cwiya, xas neqqim daki, d tukerḍa i d-nuker tiɣimit deg umkan akini, pour ne pas, diɣenni, bac ur nettqelliq ara lɣaci s ttṣawer-nneɣ imi ara d-neṭṭef. Nekkini, toujours imi ara d-ṭṭfeɣ ttṣawer, je fais en sorte ur ttqelliqeɣ ara lɣir-iw. Donc, ttṣeyyiɣ ad d-nawi kac ḥaǧa, ad d-twalim des images, ad d-twalim, c'est tout, sans, mebla ma ndéranger. Nekkni ur nettqellib ara ndéranger, nettqellib ad ninformer u xlaṣ. Voilà, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawer akini, la nouvelle ville. Voilà, tanemmirt-nwen, ma tebɣam ad d-agrandiɣ cwiya. Voilà, ma zemreɣ ad d-agrandiɣ. Non, je n'arrive pas. Donc, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.